bi se nazvala djevojku Retove, gdje ba čutiš tu, da narkoman komplet, budaletino jedna raspala. Dobro, ajde smo, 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 nećemo kupiti nikom, ona je skočila, ona je skočila, pa dobro, pa dobro, tako prati svi u stepu, ukažite taške, dobro, znam, zato ja to ovdje našao, cigare, nema, završi, ne, nećeš da ne kupuješ, nego ćeš lepo da dođeš do rečenja. Ajmo u duel! Ona skočila meni, ona, nećeš meni kao... Kunaj se! Pre svega, kunaj se, ja lažiš, Januče! Ajmo, tali, Januše! Januše, pa skloni se, pusti je, bre, Januše! Ćeš meni da govoriš govno malo, smrdi... Što te boli kure za pare? Zato što je to bezobrazno, ono boli. Meni nećeš kao, meni nećeš. Meni je jako smiješno. Meni će od sad smiješno. Neće... Jebem sad mamu, ja smrljivo. Pa druže, krade od prvog dana, ajde sve. Jebaću joj s... Neš biti glavno. Nabijem na kurac i drvo i nju. Ajde, jeba, molim vas, kure ti imamo pare, šta praviš problem sad? Imamo pare, uzet ćemo sad mi njima i čao. Kome ima pare, viže me napadaju svi za pare ove kraju. Dobro, nek napadaju sasku. Treba se svađan sa... Pušiš, bit će sada se... Smrdljivu, kogod da je ukrao, ukrade ti pare, kraju treba ješ gospodinu. Ovo govno meni malo došlo, kao meni ćeš morati ovako, meni ćeš baš morati da vrati. Zorana ova malo smrad. Šta nije ko Zorana kriva, šta me njemu je? Šta mi je kriva Zorana? Ima 20 godina. A šta ona mora meni da g... Nije ti ona ništa kriva, nego ti se na nju prela. Jezno kriva ona, ona ovdje da govori. Delit ćemo svi, sve ćemo dati.